Malo le folau, talofa lava, o tala o lenei foi taeao. E tatau i so o se Kiwi o le a faia faatasiga ona usitaia ma tapa faamaoniga o tui, a leai, e ono faasala i le Tulafono. A o agai atu i le faaola o le traffic light system mai le pō a taeao, o lea ua toe faamanatu e moomia le usitaia o le faatonuga e tatau ai ona faailoa faamaoniga o tui. Ese mai i pisinisi ma auaunaga, o lea foi e lavea ai ma faatasitasiga e pei o sauniga lotu, so o se faatasiga e faia i fale o aiga, aso fanau ma isi. Mo Aukilani, Northland, ma nisi o vaega o le North Island o le a moli lanu mumu ma o lo o filifili foi e faaaoga vaccine certificates. E mafai ona faatasitasi e oo atu i le 100, ae ia tautuana e tapa faamaoniga o tui o tagata o le a auai. Peitai afai e leai ni faamaoniga o tui, e na o le 25 le fuainumera faatapulaa. Mai le Minisita o le Soifua Maloloina Andrew Little, e tatau i tagata e ana faatasiga ona faamaumau ma tapa faamaoniga nei. Ma e ui e le o manino le faasalaga tupe i aofaiga faatusatusa e ono oo atu i le $15,000. Ua filifili nei Christopher Luxon e avea ma taitai fou o le Pati a le National i le avanoa ai o le tofi taitai o le Itu Agai mai le aso Tofi o le vaiaso talu ai. O le aoauli ananafi lea na faamautinoa mai ai le autasi o le Pati e avea Luxon ma taitai fou faapea lona sui ia Nicola Willis. I lana uluai lauga na ia faailoa ai, o lea ua toe fo'i mai le National, ma o le a toe faatulai mai le National atoa ai ma le atunuu. O Luxon e fou i faiga faapolokiki, ma o lo o mafanafana e tele lona agavaa mai ona tofiga sinia faaletaitai sa ia umia aemaise o le lagolago a le Pati faapea lona sui ia Willis. O Luxon o le sui faipule o le itumalo Botany Aukilani, ma o se tasi e mitamita toe mauaa i ona talitonuga faalelotu. Ae mo le taitai na palota ese le vaiaso talu ai, Judith Collins, saunoa Luxon o le a faatumau pea i le Pati. O le a le mafai ona e ulufale i faleaiga a le McDonald's pe afai e le i faia ou tui puipui o le Koviti. O lea ua sau le faaiuga a le McDonald's e moomia le vaccine passport e ulufale ai i ona lālā uma. O se faaiuga o lo o mulimulitai i le system fou o le a aloaia mai le pō a taeao, le traffic light system. A o le mafai ai la ona ulufale ma taumafa i totonu o le faleaiga, o lo o maua pea le avanoa mo i latou e le i faia tui e faaaoga ai le drive-thru ma nisi o auaunaga e pei o le oka ae piki. E le na o le McDonald's o faia lea faaiuga, maua e tala fou, o le toatele o pisinisi e aofia ai foi gym, papu ma le tele o hospitality venues o le a taofia i faitotoa i latou e leai ni tui. Pei ona saunoa taitai o le atunuu Jacinda Ardern, o le vaccine passport o le golden ticket lea e agai ai i le saolotoga. O le aso ua tatala ai le vaega muamua o le One-Off Resident Visa. O le avanoa lenei na mua'i faailoa mai e le Malo o le a mafai ai ona faatalosaga avanoa nofo mau o le oo atu i le 165,000 tagata agavaa. O i latou foi o le agavaa e apalai mai le aso, o lea ua maea faafesootai e le Immigration a Niu Sila, ma o le phase lona lua e faatoa tatala mo talosaga mai le aso muamua o Mati o le tausaga fou, fuafua e faagata talosaga i le aso mulimuli o Iulai 2022. O se avanoa o le a fesoasoani i le toatele o tagata mai fafo e le i maua nofo mau, aemaise o latou aiga. Ma a o sau ai ma aiaiga e tatau ona faamalieina, o lo o tatala lava foi le avanoa mo i latou e le o agavaa e mafai ai ona faatalosaga i isi visa le tumau. O lo o i ai le faamoemoe ia mafai ona suesueina talosaga taitasi i totonu o le 12 masina, ma o talosaga uma e tatau ona faia online. Tala mulimuli o le taeao, ua toe alu le isi faatalanoaga e talanoa ai le lumanai o tupe pepa i totonu o Niu Sila. I masina talu ai, na toe silasila ai le Faletupe Tutotonu a le atunuu i nisi auala e fai ai peimeni a o fefaatauai. Faamaonia le Kovana Lagolago o le Faletupe i Tala TV 1, Christian Hawkesby, o tupe pepa po o cash o lo o faaaogaina nei, o lo o faaauau pea ona sau i lalo o le fuainumera o tagata latou te faaaogaina. Ma o le mafuaaga foi lea ua amata solomuli ai faletupe ma faleoloa e faaaoga. Ae i le Faletupe Tutotonu, o lo o i ai lava lona manao e taofi pea tupe pepa ona e i ai lava foi taimi e moomia ai e tagata, a o le itu e lelei ai, o le tapa atu ae o lo o mafai ona tala mai tua mai faaputugatupe. I faatalanoaga faaauau o lo o faia pea nei o le a fua i ai le lumanai o le faaaoga pea o tupe pepa, ma o le amataga o le tausaga fou e maua ai se isi tonu, fuafua ai sitepu amata e aloaia, ae e le i oo i le faaiuga o Aperila. O tala na o le taeao, manuia lenei aso.